certi paesi, importa chè, oh! In Australia sò piuttostu ragnate. In America e ranocchie. Incredibile, nò? Ma mi pare chì accade quandu ci hè stata una timpesta, vide? Vedi, eiu, a piossa più bizzarra ch'aghju vistu, hè ind'è noi, in Corsica. Ah, eh? Una settimana sana hà piossu frigo, macchina à lavà, micro-onde. O ci hè stata una sbuffulata di ventu. L'elezzione. Ah, allora vi sarà cascatu un frigo in capu, vi sarà cascatu. Ma intantu chì l'elezzione l'aghju vinta eiu. Ùn mi stona mancu. Oh non, c'est pas possible, il va encore y avoir une coupure. Bientôt, il faut aller chercher l'eau au puits. Ça te ferait pas de mal. Non, mais t'es sérieuse ? Tu crois que je m'amuse ? J'ai déjà du mal avec cette connexion pourrie, là. Et ça va, c'est pas non plus... Le village à côté, il en a pas de réseau. Ah ouais, tu trouves ça normal ? Ah, de toute façon, ici, vous êtes en retard de tout. Non, pour l'essentiel, on a toujours été en avance, monsieur. Ah ouais ? Ouais. Et tu peux m'expliquer quoi ? Eh ben, la démocratie, on l'a eue avant vous, oui, et le droit de vote pour les femmes. Ouais. Alors, c'est sûr que la démocratie absolue chez vous, elle a court, hein. Vous faites même voter les morts. D'ailleurs, je me demande comment ça se fait qu'il n'y a pas encore un mort qui s'est présenté à une élection. Oui, ah, basta, mi ghjunghje, mì. Eh, ça va, hein, je donnais mon opinion. Paraît qu'on est en démocratie ici. Allora, m'anu dettu chì i cacciadori t'avianu lasciatu a bestia à tè. Babà, sò u solu à pudè appezzà tamantu animale. Ghjè un orsu, mì. È po, ancu assai chì Jojo u s'hà carcatu solu nant'à u pick-up, chì sinnò u cignali era sempre quassù bocca foata. Ah, fammilu vede, oh, cusì mi pigliu un ritrattu cù quell'animale. Ghjunghje à tempu, mì. Mancanu digià i pezzi. Eru à dui dì di compie d'appezzallu, ma... Ah, ma scusa, mi sò ghjuntu ghjustu per piglià una foto. Nò, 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 ùn sì micca tù, eh. Ma chì hè chì t'impedisce di finì? A t'aghju detta, dui diti. Ah. Quì u mettu à 40 euro. Nò, hè sempre novu, 60. Tada! Guarda quì! Cosa hè? Ghjè un'ecugrafia. Sì incinta! Ghjè una femina! Possu fà a cumare! È s'ellu era un masciu? Tandu feraghju u cumpare! Oh, ghjè un'ecugrafia di e mo stintine. Tandu facciu... È nunda. Millu, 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 millu. Millu, millu. Cosa hè? Ma questu hè u discorsu ch'aghju fattu per a meria, vedi? U t'aghju da leghje. Allora, senti quì. Boni, a mo figliuluccia cara. Nò, aspetta, ùn possu micca dì què, figliuluccia cara, nò. Micca ch'ùn la pensi micca, chì hè a mo figliuluccia cara, ma bò, ùn si dice micca què à a meria. Allora, Boni, hè megliu Madama a meressa, nò? Madama a meressa. Allora, Madama a meressa, sò fieru di vede ciò chì t'hai fattu per u paese. Nò, quella ùn possu micca dì, ùn hè micca vera. Quale hè chì hà scrittu stu discorsu quì? Site voi, l'avete detta. Ah. A prossima volta scriveraghju di ghjornu è ùn beieraghju chè acqua. Sarà megliu, nò? À mè mi pare. Allora, Boni. Les orang-outans s'y impliquent avec une intensité... Tu l'as lu alors, mon discours pour la mairie ? Oui, oui. C'est dingue, ça. Tu savais que s'il y avait un nombre infini de singes qui tapaient continuellement sur une machine à écrire, il y a une probabilité certaine pour qu'ils réécrivent l'œuvre de Shakespeare ? C'est fou, non ? Oui, mais bon, alors, mon discours, qu'est-ce que tu en penses ? À vue de nez, trois singes et 10 minutes. Oh. Oh, Boni. C'est beau. Sai ciò ch'aghju vistu l'altru ghjornu nant'à internet? Eh? Aghju vistu un reportage, vedi, chì parlava di i vechji strumenti, cumu li facianu, vedi? Eh bè? Bè, vedi, mettimu un viulinu, un viulinu, dicianu chì, bè, chjappavanu un misgiu, era cusì, cusì, l'alliavanu, l'alliavanu, u stringhjianu, quandu era strintu, dopu, li stinzavanu i pedi, Ma tandu ùn era più un viulinu, era un miaulinu. Aspetta, aspetta, aspetta. Ma quì sì forza. Cumu? Aspetta, oh. Ma pianta, ma lascia fà. Oh, ai vistu l'ultima cacciata di Lute? Nò. Anu fattu un assistente telefonicu in lingua corsa. Una spezia di Siri chì si chjama Dumè. Ah, uà? Iè, l'aghju nantu u me telefuninu. Prova. Dici Dumè è li fai una dumanda. Dumè, qual hè u merre di u paese di Caracutu? Micca nome, ùn sò micca un palisone. Ci ni futtimu, cuntinueghja. Dumè, quantu sò abitanti in Caracutu? Bè. Dumè, cerca nant'à Google. Cerca tù, cerca. Nò, ci hè un bug, eh. U bug sì tù. Nò, ma l'affare và male, eh. Sì tù chì vai male. Vous avez plus de questions ? Allez, à vedeci, vi lasciu à l'apéro.